gyfeillion. Pnawn da i chi ffrindiau. Meddiwch i fi yn darllen o fi ar hwn, gobeithio gai fyddeiant ganddo chi. Mae yn andros o hyfryd eich gweld chi yma heddiw yn Steddfod Wrecsam. Am Steddfod, dyn ni wedi gael hyd yma yn bell. Diolch o galon atoch chi, i chi am ddod ato ni heddiw yma. Na i ddim eich cadw chi, Alaw Griffiths ydw i, a fi sydd wedi cael y fraint o wahodd y 4 gŵr bonheddig yma heddiw i siarad efo chi, i drafod iechyd meddwl dynion ar ran elusen meddwl.org. Sefydlwyd meddwl.org ym mis Tachwedd 2016. Ac yna ym mis Tachwedd, mis Rhagfyr mae'n ddrwg yn ei 2020, cofrestrwyd meddwl.org yn elusen gofrestredig. Dydy'r tîm craidd sy'n rhedeg yr elusen o ddydd i ddydd ddim yn licio ffys. Ond, dwi yn mynd i roi bach o ffys iddyn nhw rwan. Okay? So, Manon Elin James, Hedd Gwynfor, Hywel Jenkins ac Arfyn Rhiannon. Dyma'r 4 unigolyn sydd yn gweithio i'r elusen yn gwbl wirfoddol. Dim lot o bobl sydd wedi deall hynny. A nhw sydd yn sicrhau bod gan pobl fel chi a finne fynediad i wybodaeth am iechyd meddwl ac i ddarllen a rhannu profiadau personol am iechyd meddwl i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Doedd dim y fath beth yn bodoli cyn hynny. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw a diolch amdano nhw. Mae rhaid i fi sôn hefyd, wrth gwrs, am y nifer fawr o wirfoddolwyr sydd yn cynnig cymorth drwy amrywiol bethau, fel cyfieithu erthyglau neu cyfieithu gwybodaeth. Maen nhw'n stiwardio stondinau mewn gwyliau, maen nhw'n sgwennu blogs ac yn y blaen ac yn y blaen. A rhaid sôn, o'n i ddim yn gwybod bod hi'n mynd i fod yma, ond o'n i wedi sgwennu hwn yn barod, dwi'n addo, a mae rhaid sôn am Non Parry, sy'n llysgennad i meddwl.org, ac yn gwneud gwaith anrhysiadwy wrth siarad yn agored ac yn gyhoeddus am ei iechyd meddwl hi ei hun. Diolch o galon iddyn nhw hefyd. Mae meddwl.org wastad yn awyddus i groesawu cyfraniadau newydd. Felly, os oes syniad gyda chi am erthygl neu vlog, neu os ydych chi awydd gwirfoddoli gyda unrhyw agwedd o waith meddwl.org, plis cysylltwch. Mae'r manylion cyswllt ar y wefan meddwl.org. Felly, gadewch i ni droi at y 4 sydd yma efo ni heddiw, a mae'n diolch ni yn enfawr i chi hefyd, wrth gwrs. Fel dwi wedi sôn wrthych chi yn barod, dwi'n gwybod y brofiad nad ar chwarae bach, mae cytuno i siarad yn gyhoeddus am brofiadau mor bersonol. Ond ar y llaw arall, mae'r penderfyniad yn un mor hawdd gan ein bod ni i gyd yn angerddol am godi llais, yn uchel mwyn helpu eraill. A dyna pam bod nhw yma. Ac yn fan hyn ar fy chwith, mae Leo Drayton, a fydd yn lliwio'r sgwrs heddiw. Mae Leo yn awdur, yn fardd ac yn ddramodydd o Gaerdydd, sydd yn ysgrifennu am ei hunaniaeth a'i brofiadau fel dyn traws, yn bennaf trwy gyfrwng y Gymraeg. Wedyn, mae ganddyn ni, dwi angen sgrwlio, achos di chompinon ordor, ond mi ddim yn gwybod lle fod nhw'n mynd eisaf. Hefyd, mae gennym ni Iestyn Gwyn Jones yn nesaf, sydd yn berfformiwr ac yn gynhyrchu digidol. Slide look, right, Cai Tomos yn fan hyn. Mae Cai yn artist dawns a psychotherapydd sydd wedi bod yn gweithio yn y maes iechyd meddwl a'r celfyddydau ers tro byd, yn y gwasanaeth Iechyd Genedlaethol ac hefyd fel therapydd ac artist llawrydd. Hefyd, mae ganddyn ni Aled Vaughan Edwards, yn dilyn diagnosis o iselder ôl enedigol ei hun, sefydlodd Aled Sut Mae Dad, sef menter gymdeithasol i gefnogi tadau. Dwi'n siŵr y cawn ddysgu mwy am y tri ac am eu profiadau personol nhw wrth i'r sgwrs fynd yn ei flaen.
Gair o rybudd i chi gynulleidfa, ac i chitha ac i fi fy hun, bydd sôn am faterion iechyd meddwl a allberi gofid o bosib yn ystod y sesiwn. Mae'n bosib y bydd sôn am bynciau'r poenus fel trais a hunanladdiad. Mae pob croeso i chi adael y bafell neu dychwelyd ar unrhyw adeg. Does le fein beirniadaeth yn y gofod yma o gwbl. A mae symariaid hefyd ar y maes os ydy rhywun angen siarad. Rwan te, dyna hen ddigon gen i. Rhowch groeso i'r tri os gwelwch... Edward, sori, os gwelwch yn fel. Croeso mawr pawb, diolch am bod. Mae gen i nodiadau ar ffôn rhi, so maddeuwch i fi. Fi gwybod ni wedi cael bach o gyflwyniad i ni dydd, ond hoffwn ni dysecrau pwy gofyn i pob un ohonoch chi, pam dych chi wedi dewis i cyfraniad y sgwrs yma heddi, a os allwch chi rannu bach am y profiadau neu beth hoffwch chi rannu gafon ni heddi. Sut ydw? Wel, i fi fel person ifanc yn wedig, yn tyfu fyny wedi falle cael iselder yn eitha ifanc. O'n i'n anwedig o ffos yn Gymraeg hefyd, fi'n gweld sim lot o elusennau sydd yn siarad am iechyd meddwl yn y Gymraeg yn benodol. A dyna lle sydd dod o draws meddwl, a fi wedi dechrau wneud chydig o waith gyda nhw dros y blynyddoedd diwetha. A wedyn, hwn, sa'n credu bod fi wedi gweld sgwrs panel yn wedi mewn dynion. Wedi sefyll unrhyw le. Sori os ydw i'n wedi trefnu y blaen, mae'n hyd droi fyny. A fi'n gweithio mewn yn y byd hyrwyd o digidol, so os ydych chi wedi, hit me up. Ond, as in, mae'n no brainer i fi, really, fel dyn ifanc yn ywedig. Achos mae diffyg llais dynion yn sôn o'r pwnc ma yn eitha mawr. Boed yna mewn person neu ar-lein, neu jyst ni'n cyffredinol mewn cymdeithas i bobl ddim yn siarad amdano fe. Na pam o'n i'n meddwl bod yn bwysig, a fel rhywun sydd wedi profiad hunan, mae'n braf i clywed straen pobl eraill, a i fod yn hunanol, dysu o nhw. Dwi jyst yn o bach gael bod yna, ac bach o allu roi iaith i rhywbeth pen o'n ni yn lindrwy'n adegau rhywun meddwl i yn ugeinia. Doedd yn context, really, ar gyfer rhoi iaith i'r bywyd menol ac i fynegio, felly dwi'n mynd i bod i'r steddfod ar y stro, a dwi'n yma heddiw, a dyna pam bod fi yma, achos bod fi'n gallu siarad yn un ar y topic yma heddiw. So dwi'n rili falch o gael bod yma gallu rhoi iaith i profiadau di glwad sy'n ma bobl edrych yn ymdogi, a gobeithio bod dwi'n bod yn byd dyfu, rhywbeth o blwyddyn yn bwysig. So, dyna fi. Dwi'n awd, na fo, dechrau a ffawr i fod o'n. So i fi dod yma heddiw, y beth mwyaf bwysig i fi oedd codi bodaeth am iechyd meddwl mewn dynion. Mae iaith mae'n gael o lot well fi. Dwi'n brifio gael postnatal depression. So yn 2021, nes i off, a nes i isio hunanladdiad. Un 6 wythnos ar ôl i bychan gael ei eni. Ond jyst teimlad dim bod digon da, dim isio bod yna, dim meddwl fatha sara plant yn well off efo tad gwahanol. Sa graig yn well off efo gŵr gwahanol, ac fi oedd y broblem. Dim byd arall heblaw bod fi. So i fi cynnig y hun o'r bod ti o bywyd ben nhw, oedd y peth glenach iddyn nhw. Yn Hydref 2021, ac nes i benderfynu na dyna fo oedd yn ei cael digon. Ac lot o bobl yn sôn amdan faint o cam da chi'n teimlo yn y munud yna. Dwi'n dallt rŵan, da dyna oedd y iechyd meddwl yn siarad, a faint mor peryg oedd teimlo yna. Dwi'n wir lwcus bore yna, ond i'n reswm, nath hogi bach fyny at fi a coed byrstiaw yn gwyddo fi, ac y cydol mwyaf yn y byd. A dyna nath nadu fi hadeidio bore yna.
o'n i wedi paratoi, o'n i yna, o'n i un tro wedi mynd ac beth nath ddod nôl ti oedd y cydbl gafodd y hogi bach hefo fi y bore yna. Ac doedd o'm yn meddwl be dwi'n gadael efo nhw, be dwi'n neud iddyn nhw, oedd o mwy selfish yn hynna, oedd o mwy amdan sy'n ni byth yn teimlo y teimlad yna eto os o'n i'n droi efo hyn, o rhaid i fi teimlo'r cariad yna unwaith eto. So os i ddod lawr, wedi cael amball o gwahanol triniaeth, ond ar yr amser, do'n i'n gwybod amdan process impression, o'n i'n gwybod bod dynion yn gallu cael, o'n i'n meddwl na rhywbeth mond merchaid o'n cael. So i fi, rwan, dwi'n gwybod na dyma dy pwrpas i. Mae Iechyd meddwl yw'r pwrpas i fi i dod i'r siarad fel yna, i gallu agor i fyny a rhannu'r stori efo chi, i dweud bod dynion yn dioddau hefyd, bod dynion yn mynd trwy union yr un peth a ben mae mam, yw bod ni ddim yn agor i fyny amdano fo. Diolch am hwnna, mae'n fraint i dod ti'n bod mor agored amdano fe. Hoffwn ni sôn am, obviously mae loads i trafod, ond na i ddechrau gyda ti, Aled, a sôn am yr mudiad, y tudalen ti wedi dechrau am sut mae dad, a hoffwn ti just sort of sôn am ni beth yw hwnna, beth o bwriadau a beth yw cydio fe. Ie, dwi'n gwybod. So, cael chydig bach o triniaeth ac a fynd i hospital a cael pobl deutha bod fi ddim yn edrych yn fatha rhywun oedd yn depressed. O hynna i fi, lle dwi bod i fynd? Be dwi bod i wneud ar hynna? Dwi'n dod at y fi a bod i eisiau cymryd bywyd fy hun mwy neu unwaith. A gwybod dwi'n clywed ydy, dwi'n bod chi'n edrych fatha rhywun sy'n dweud be ti eisiau di wneud. So fe eich penderfynu oedd bod y postnatal depression, oedd bond o gyda fi rhwng fi a hogi bach, oedd o'n ffantastig. Oedd o'n mewn 2 blynedd yn hyn a hoga bach. Ac pan gael hi enni, o'n i'n gwybod bod yna rhywbeth ddim yn iawn. Dwi'n bod fi ddim yn cael fi, ond bod ni'n gwybod bod rhywbeth ddim cweith yna. Ac yn fatha tad, wel, as I hiw riant, i gallu i troi rownd a dweud, so beth, dwi'n cael plentyn yma, ond mae'n rhywbeth amdan plentyn yma, dy jyst ddim yna. Y siom sydd dod hefo hynna fatha riant i cyfaddau, unwedig i cyfaddau i rywun arall, o'n i jyst methu wneud. So o'n i'n penderfynu, jyst oedd neges allan ar Facebook yn dynod bod fi'n mynd allan am lo, efo plant, dim ond i wneud gweithio efo nhw. Dim byd mwy hynna, jyst bod fi'n chwilio rwy'n allan efo, i gallu siarad efo. A fod i fi, un bod fi'n gallu siarad efo Gymraeg. Mae yna gwahaniaeth rhwng deitha hi gwrdd, dwi'n newid siarad cymryd bywyd fi fy hun, dwi'n newid y trauma yma hefo fe, dwi'n newid hyn i'r by the way, dwi'n teimlo fel ond am blantu hefyd. Dim yn rhywbeth sy'n hawdd i gallu agor fyny amdano. So eisiau chwilio am fwla yn y rwy, o'n i'n gallu siarad hefo. Eisiau chwilio am... eisiau am fatha wel, o'n i'n gallu mynd i siarad amdano fo. Ond y mwyn i chi yn o, os ydych dim byd yna, sy'n byd fydda i'n mynd i just i deud, dwi ddim yn iau fel ma fi'n teimlo. So eisiau neges allan ar Facebook a deud, dwi'n am o, cos y wynsio hefo fi. Ac y neges Sion ges i, oedd na just iawn 1,000 o negesion gan tada gwahanol yn deud swns y mobla. Lot o nhw, nath o ddim i tafod ni'n diwedd, ond bod nhw di agor i fyny a bod nhw di cymryd Facebook a Facebook Messenger fatha rhywle bod nhw'n gallu agor i fyny a siarad amdan sut nhw'n teimlo. Do'n am ots, bod nhw wedi troi fyny yn bod i fi o'r nan rhywbeth o'n i'n efo plant i'r hun. Rwy'n ni'n gallu mynd efo nhw ac creu y bond na. Ond wan, dwi'n agored efo Instagram fi a Facebook fi ac dwi'n agored amdan sut yn teimlo. A dyn nhw'n tada isio gweld, dim isio dod allan, dwi'n isio wneud i chi o beth gyda, ond hyn iawn. O bod nhw hefo rhywle i gallu agor i fyny a siarad amdan sut hwn yn teimlo, a bod dyna rhywbeth da ni yn methu dros hynny i gyd.
Bendant, a mae tudalen yn beautiful, ti'n mor honest, a ti'n agor lan, a yn gweud gyda ti fas, fel ti jyst yn rannu'n bywyd, a y pethau sydd ddim yn berffaith, a mae hwnna'n rili bwysig. Ie. Yn enwedig o social media, lle mae'r Steve yn gallu bod mor kind of posh neu perffaith o polish. Ie, bendant. Yn eitha neis gweld yr ochr arall arno weithiau. Yes. Weet lot yn dweud, o'n i'n neud un yn fath o lot o bobl o blaen, o'n i'n neud the perfect Instagram life, the perfect dad, the perfect hyn, the perfect sas. A dwi'n bod yn holl onest bod yn gyd gyda'r hyn, ond mae'n holl o bullshit. Diom o wir, mae'n digon hawdd o'i pethau fyny yn pobl yn gwenu a pethau fel yna, ond gyd yn hyn ardio. Dim dyna di bywyd. Dwi'n gwybod bod lot o chi, mae'n tebyg di cael rhywbeth boi yma sydd wedi achosi chi i hegu ar rhywbeth. A dyna ydi bywyd, a dyna da ni eisiau bod yn agored amdan i gallu, i bywyd ddim yn iawn, fel mae'n teimlo, ond dwi'n gwybod lle yn help, a dwi'n gwybod bod nhw'n rhywbeth all yma i helpu. Bendant. Oedden ni'n mynd ac ati Iestyn, wel, ti'n cael bod fel person ifanc, a fel rywun ti'n gweithio yn y byd digidol, sut wyt ti'n teimlo o ran fel person ifanc yn mynd trwy'r profiadau yma a cael y pwysau neu'r sort of ysrydebau ar-lein o fel rhaid bod ti'n hwn, bod ti'n hwnna. Wyt ti'n teimlo fel person ifanc fod hwnna'n rhoi pwysau arno ti hefyd a bohanu beth arall? Dwi'n gyd o'r mynd i something ffwrs her. Whoops. Wel, yn amlwg, mae pob un o chi sydd, unrhyw un sydd ar social media, chi'n gweld, mae holl ffoliadigaeth yma o, mae dynion yn maslin, maen nhw'n galed, maen nhw'n edrych ar ôl i gilydd, maen nhw'n sefyll lan dros, whatever. Ond, dy ddim yn dangos yr ochr arall, fod ti'n gallu bod yn sensitif, a'n gallu cael emosiynau, a hyd yn oed cwmni, Boys Don't Cry, fi gweld hwnna. Hyd yn oed jyst gweld rhywbeth fel yna, nes i neud ti feddwl, neud ti feddwl, actually, ma'n okay i fi'n yn benodol deimlo a crio, achos ni ddim yn robots at the end of the day, like, come on, ma'n bryd bod ni'n kind of yn sylweddoli, a ni gyd yn eog o, beidio cofio hwnna ar y degau, a hwnna'n iawn, a fi'n credu, ond ma'n cymryd amser i kind of addasu'r feddwl rhyw na sy'n cael ei bwydo i ni online, a mae ffilms yn wedig yn felly bod yn hit or miss, ond ti wedi cael daith hefyd lle mae cynrychiolaeth rwy da yn ddiweddar. A lle sôn am Afterlife, nes i garu'r gyfres yna, achos nes i crio gwynebu off a chwerthu'n gwynebu off within 20 seconds. A nath y gyfres yna'n benodol, just tynnu fi nôl i'r byd a mynd, actually, fi'n okay. Like, fi'n fydoli fel unrhyw un arall, so mae'n okay i fi deimlo'r stuff ma. Ond mae dal lle i wepa, mae dal lle i neud mwy, ond mae'n wir am unrhyw beth. Bendant. A ti yn person, fi'n neud fi lot, ti'n neud gymaint o bethau, a ti mor gones am beth ti'n mynd trwy do, ar y cyfryngau neud ystal yn dy bywyd ti. Pa mor bwysig yw ei ti bod ti yn agored o'r pethau yma, a sut yw hwnna'n helpu ti i sort of navigate o'r pethau yma trwy bywyd neu trwy ffrindiau? Fi'n berson eitha creadigol, a fi wastad i kind of stryglo. Pan o'n i'n dechrau off yn sgwennu caneuon a'n sgwennu sgriptiau a pob math o bethau fel yna, cerddi, a o'n i just yn sgwennu am ddim byd. A wedyn sylweddoli, actually, sy'n sgwennu o rhywbeth sydd actually mynd trwy, neu, write what you know, mae beth ti'n sgwennu'n dod yn well. Ac yn y broses yma, kind of sylwi, mwyn yn therapy fi bron, yn sgwennu'r holl beth yma lawr. Mae bron yn rhywbeth o siarad bron, ti'n siarad o dinan sydd wedi bod bach yn beryglis weithiau, achos os ti'n rhan o fe bellach. Ond i fi, mae'n rili ddiddorol, yn wedi gyda sgwennu barddoniaeth, achos fi'n aml yn... Pan fi ddim yn gwybod sut ni'n teimlo, fi'n aml yn mynd i sgwennu. Achos weithiau fi'n cael ei cyd lawr, a dwi'n mynd i unrhyw synnwyr i fi'n y foment, ond wythnos yn diweddarach, dwi'n edrych nôl o dda, fynd, dyna sut o'n i'n teimlo adeg ni. A mae hwnna'n bron yn roth o daith, fi'n eitha cyffyrddus gyda ebyn hyn fi'n credu. Mae'n gallu bod yn anodd, ond wedyn, y broblem wedyn yw bod fi ddim yn switcho off, achos bod kind of, y pethau ti'n helpu fi yn gallu
bod yn rhywbeth sydd hefyd yn gweithio fi lawr i drio mynd yn well a i fod yn sort of fwy cynhyrchion i hwnna. Ond nath ffrind agos i fi weithio heddi, wrth yma, actually, nath i weid, ti'n, nath i weid, mae safona ti lot rhy uchel, mae'n okay i gymryd rest i neu fel, so, ti'n mynd gorfod, so, cyflawni fynd byd, os ti'n eisiau. A mae hwnna jyst yn kind of fel, bron yn, pan ti ddim yn stuck yn dy ben di weithio gormod, mae'n neis i gael rhywun yn stoff yn si bron, jyst i, pull yourself back, achos mae bebl di'n mynd ar ras a ti jyst colli fi wedyn. Felly, mae'n gyfyniad reit da, ond fi di yn ffindo barddoniaeth o sgwennu yn ffordd da o gael yn hymad fi mas. Falle sydd ddim mor uniongyrchol a siarad gyda rhywun, achos dwi'n meddwl mae'r gair therapy a, ti'n mwyn siarad, yn felly bod yn eitha daunting ni, eitha thegni, rather, lle ti ddim yn gwybod beth. Fel pan o'n i, sorry, fi sbramble ymlaen, fi siwr mae'n gywir. Ond pan o'n i'n ges i therapy am y tro gyda, o'n i leithio yn y fe brofiad rili rhyfedd. Achos ti'n mynd mewn na, a o'n i'n rhoi cymaint o pwysau yn hynna'n i fynd ar rhywbeth i stafell. Achos dim ond neud y mwyaf bod sesiwn therapy yma. A just troi lan a bod fi actually di wneud rhywbeth completely gwahanol i gyda ni'n paratoi neu whatever. A sylwi, actually, dim dyna'r pwynt therapy. So, y pwynt therapy yw actually trafod sut ti'n teimlo yn ymwneud gyda rhannu sgript o sut ti'n meddwl ti'n teimlo. So mae'n daith o ffigo mas beth sy'n mynd lan, i feddwl, yn gwybod yn byd. A mae'n cymryd amser. Odi, a fel ti'n gweud, y cyngor yna, mae'n cyngor rhywun da, sy'n eisiau gweithio'n galed a gweithio dy hun i pwynt lle ti'n mynd yn byd beth, sy'n rhaid bod yn berffaith, a fel ti'n reid y doff, Beth yw perffaith sy'n yma? yn ymlaen. Cai hoffi trwy ac y dyn nawr, a gofyn bach o dy hanes i, os ti'n hapus i tôn, wrth gwrs. So ti'n cael mewn ysbyty iechyd meddwl yn ifanc, a swn i'n lyfio os ti jyst yn sôn bach am y brofiad ges i, a pa bach o gefnogaeth ges i, a sut brofiad o fe o fynd o hwnna i wedyn troi mewn i therapist, a a helpu bobl. Diolch ti, mae'n lyflu clywed chi'ch da i siarad. Ie, ni'n stryglo efo iselder, efo anxiety mawr, nes i eched yn y cyffuriau, alcohol, a nes i drio hefyd traf yn mynd cwbl o weithiau yn dilyn yn intensive care, a wedyn nes i ysbyty Herges am fi 2 mis, 4 mis. Ac nes i droi'r celfyddydau, yn yr unig beth dwi'n gwybod, nes i droi'r celfyddydau, nes i'n beintio bob diwrnod, nes i fynd i'r day centre efo stereo bach a dechrau dawnsio, achos dwi'n dawnsio proffesiynol. A dyna, dwi'n meddwl, oedd y meddyginiaeth. Nawr fi had 13 gwahanol tablet am dwi'n gwybod be, a dad i am yn gwybod be, really. So, nes i droi at y celfyddydau, ac bob nos, oedd yn dedro'r troi o gwmpas, a bob nos yn ei roi headphones i fewn, a ni branda fel garn o opera yma, o gen Strauss o Arabella. Ac oedd y 2 cantores incredible yma. Ac o'n i'n gwrando yma bob nos, achos o'n i eisiau just rhywbeth hollol brydferth i fynd fewn i fi. A dwi'n meddwl pethau fel yna na ddechrau helpu fi. Ac o'n i'n darllen llyfrau amdan psychiatry yn y psychiatric hospital bach person ac o'n i'n trio dallt. So, be sy'n going on yma? A wedyn ar ôl, o'n i'n lwcus iawn, ac heads up i mam sydd yma, diolch. Diolch yn fawr. Achos yn y bôn, y peth sy'n galluogi unrhyw fath o iachawd ydy cariad. A mae hwnna'n rili syml beth i ddeud, ond actually dyna, a dyna dwi'n gweld o gweithio fel therapydd dros y blynyddoedd. A mae'n bach wahanol o cariad, ond cariad ydi o. A dyna dwi di dderbyn gen mam a gen ffrindiau fe gofal ennill. So eisiau nôl wedyn i weithio mewn ysbyty meddwl yn Tooting yn Llundain, yn intensive care. O'n i fatha, dwi'n gorau wneud hyn am rwysyn. Dwi'n gorau cwrdd ar rhan yna na fi a bod ar yr ochr arall, fath o bod yn achor, ti'n dweud fel? Ochr arall o fod yn therapy, ac o'n i'n rhedeg grŵp yn ar gyfer dynion efo psychosis a... Ac,
A dwi yma heddiw, a dwi'n sobor ers bron i 20 mlynedd, mae bywyd yn wahanol. Dwi wedi eistedd yn hun yn therapi am flynyddoedd i drio dall, a i drio gweld be ddigwyddodd. Iawn, wbo, ond dwi'n agosach at ffeindio cariad tuag at yn hun ac tuag at y profiadau dwi wedi gael. Os ni'n newid rhan o'n nhw. Dyna di peth, ni'n newid un profiad o gwbl, achos dwi'n meddwl maen nhw'n neud ti pwy wyt ti, really. A ia, heddiw dwi'n gweithio fel psychotherapydd efo bobl eraill, a mae braint gallu isa yna a gwrando fel nath na bobl neud i fi dros y blynyddoedd i helpu fi neud sens o'n mhrofiad i. Yna dwi'n ddynion dwi'n meddwl ydy bod am gofod i ffeindio'r iaith. Ti'n ffeindio'r iaith ond y peth na ti'n dimlo yn fama. Mae'n dweud bod o'n fanna, ond yn fama mae o. A ti'n trwy'n beth o, beth yw'r enw, y grefft na. A dyna fi dwi'n meddwl, ydi trio i roi iaith i cael rhywun i wrando na ti ac i glwad ti ac yn nodio, bod y beth fi'n neud, a dyna ni'n neud yn gyda, yn mynd, ia, ti'n bo? Ia. So, dyna beth sy'n sobswa. Diolch, mae'n lyflu. So i lyflu jyst gofyn cwestiwn yn dydyn ar hwnna. Os gyda gen ti unrhyw fath o gyngor o ran brofiad ti ac o ran gwaith fel psychotherapydd i unrhyw un sydd yn stryglo i enwi'r teimlad yma, os gen ti unrhyw fath o gyngor neu unrhyw fath o arbod felly ti roi rhywun sydd yn stryglo a sydd yn siŵr sut i estyn allan a gofyn am help? Ie, mae yna gwestiwn rili pwysig ac mae'n dibynnu lle ti'n byw. Pa'r adnoddau gen ti, dy gymuned i, pwy sydd o gwmpas ti, os ti teimlo bod ti'n gallu slightly off topic, ond tywod, di mental health ddim yn existio yn y person yma, mae o yn y gymuned. Ti'n bydd fel, mae o fama i gyd ydi o. Dydy ddim yn rhywbeth sy'n stuck yn ni, so mae hwnna hefyd yr un peth os da ni'n cael yn werth. So, dwi'n meddwl jyst i risgio y deud beth sy'n ar dy galon di yn hawdd iawn, mae'n fod jyst i risgio efo rhywun ti'n brystio, ti'n gwybod? A cama bach, yn meddwl ydi o, i fi oedd o'n gennau ddau gath dros mynd y myrding. A di fi oedd y ddau gath yna yn gadael fi godi yn y bora ac edrych ar ôl rhywbeth arall. So, pethau bach, dwi'n meddwl i fi gyda'n chi pethau bach, so. Ie, na agor y cwestiwn na, os ydych chi unrhyw beth yn ategu at hwnna, o ran fel, yr arbord a cyngor hwnna o sut i asu mas. Yn oce i beidio kind of cael deallusrwydd cyflawn ohono fe, achos sa'n meddwl, wneud i byth, am hwnna'n oce. Am hwnna'n beth fi syglo gyda fi credu. Os hwnna'n fe ddiwetha, i cael iechyd, diagnosis o iselder yn eitha ifanc, roedd yn meddwl, eitha fynd i ffwrdd, and that's it, I'm cured. Na, ti'n byw gyda fe, a falle bod fi dal ddim gyda beth oedd eich llawn o tech wedi, mae'n gyflwr seicolegol. So, mae yn y llanol i ddada. A jyst i beidio fe bai gyd ar dy hunan. Achos, ti'n neud dim da i ddyn gan jyst beio ti. Jyst cyndaws mae'n oce i byd o gwybod yr ateb yn llawn. Ond, so steps. Da peth o werth, trwy. I dwi'n lot o Gai. Mae lot o profiad fi efo iechyd meddwl, bydd lot o symud efo cymuned sgynna i gwmpas i. A dwi'n meddwl, os o'n i gyd nomos yn dan o'n hunan, dwi'n meddwl bod pethau sydd wedi dod i lawr dros bywydau ni ydy sefyllfa eisiau bod ni wedi oed yn hunan iawn. A eisiau bod sefyllfa bod ni jyst i gweld yn hunan wedi dod i fi iawn ni wrth y dim bair o'n hunan. Ond jyst i gynglenw a jyst dweud, di pethau ddim yn gret yn hynny, di pethau ddim yn iawn ar hynny, ond oes newid di pethau bach, mi fydd pethau yn wes eto, os na hynna'n rhoi gorau i grŵp o ffrindiau sydd nesaf dod eich lawr, neu cariad, neu dod mewn fi, teulu. A lot o sylwau fi wedi dod o profiad o abuse pan ni'n hodyn bach. A di'n byd bod fi'n gallu neud amdano fo, ond bod o'n hogyn o'n ifanc. O wan drwy'n hun, dwi'n gallu newid pethau. Dwi'n gallu deud pwy dwi eisiau yn bywyd fi, pwy dwi ddim eisiau bod yn bywyd fi. A mae hynna'n gwneud ddim lot o bysach. Ie, really cool, Alex.
Mae hwn yn mynd i fod bach yn dylus nawr, bach yn dwys eto, os ydyn nhw'n mynd yn ffodus, rhwngwch eiliad, ond dyn ni wedi cyffwrdd lot ar profiadau o ran fel hunanladdiad, a'r pethau rili dwys yma dyn ni'n gwynebu, a fydd fy hun wedi gwynebu pethau yna, a fel y ti'n sôn cariad dy mam fy hun, nath fel dod o fi trwy'r profiad yna, a ni jyst moyn sort of cyffwrdd hwnna bach wy, a o ran profiadau chi, a beth ydych chi'n gallu gweud wrth pobl sydd falle yn nabod rhywun sy'n mynd trwy hwnna, neu yn mynd trwy y profiadau yna, teimladau yna ei hun, oes na unrhyw fath o cyngor neu unrhyw fath o gobaith ydych chi'n gallu rhoi fel pobl sydd wedi sort of mynd trwy hwnna a dod allan ohono fe, a just, any thoughts? I fi, does na one phrase fixable o gwbl. Diolch yn, os da chi newid hyn a chwy chi, a fydd pob dim yn well. If only. I fi, mae pob dim yn wahanol yn pob, ac hyd yn oed dim jyst rhwng y pobl, ond rhwng dynion a merched. Rhys Sesiwn a dwi'n rhedag, maen nhw i plant a'i dynion. A dwi'n amlwg bod dynion, dyn nhw ddim eisiau bod eistedd mewn cylch yn gafel dwylo a canu gwmbai arall. Bangs. Hawdd ag i ni. Bangs bod allan yn y natur, yn gwneud coed, yn hel gyncod, yn ybio dens a pethau fel yna. Pethau plant, bod mi'n di tyfu fyny a bod ni locsyn a un a llall, plant do'n ni dal i fod. A dyna gan eisiau gwneud, mae eisiau creu yr un beth ar ei plant sy'n hunan, da ni eisiau mynd nôl at gondyntod ni ac i gallu wneud y pethau. Ond bod ni'n gweld bod i los o dynion ddim yn barod i agor i gwybod da ni'n gwneud lwcus ar eb, gan ni pethau fyma yn bod yn nadwy o agored i dan sut mae'n teimlo. Ond i lot o dynion ddim o agored yn fan yma, a i ddath fod dy hunan iawn hefyd, oed y cyfle iddyn nhw siarad. Un peth dwi yn licio y dynion dwi'n fisio fel sydd ddim yn tebygol o siarad ydy os nhw bos yn y tŷ fatha llun neu llyfr sydd yn rwla a mae yna o hyd. Ydy os ydych chi ddim yn teimlo mewn lle da, just troi rownd. Fel bod y person arall yn tŷ'n gwybod o gen rhywbeth fod, o di o ddim eisiau siarad amdano fe eto. A oed y cyfle i'r person yna, felly nid yna sy'n y plentyn i dod at chi, oed y lle iddyn nhw i dweud, i gdas bod chdi'n iawn, bod chdi'n barod i siarad, ond ti dath ti pan ti'n barod. A dim i pwysio fo, ond bod fel oedd yn bethio gwbl eich gwrdd. Hwna'n cyfod rili da. O'n i'n eisiau ategu. Dwi'n meddwl mae'n bwysig enwi cwilydd. Achos mae hwnna'n rhan mawr, dwi'n meddwl, o be da ni'n eisiau fel ddynion yn gallu teimlo o ran bod ni ddim fod i fod yn hyn a llall o ran be nes i fe bod yn emosiynol a bod i fi o'n hogyn bach sy'n fewn i fi digwyr o rhyw gwylio am y ffordd o'n i'n y beth nes i dyfu fyny yn cwiar yn Dolgella dim yn hawsa ar y pryd so dwi'n meddwl fel nes i fyd cyfle i fynegu cyfle i estyn allan, a dwi'n meddwl da ni'n gorfod dysgu iaith i allu, ac os gen ti ddim y iaith na, lle ti'n dysgu'r iaith o bod y difen di'n bwysig, bod be ti'n teimlo yn bwysig, a bod rhywun dweud, mae hwnna'n rili bwysig. So mae'n rhywbeth wneud efo i fi am bod ni'n dechrau fama, ti'n bo, yn addysgu hogia a merched, bynnag, jyst i ffeindio iaith. Ond dwi'n meddwl, cwilydd ydy'r ffein i fi ydy'r peth sy'n gallu stopio ni allu deud, hei, mae hyn yn going on. So, ac i ddynion, maen nhw'n gallu mynd y geiriedig, da ni'n gallu mynd y geiriedig, so mae hwnna'n naturiol weithiau. So, just oedd ti dweud y cyfla, a bod yna'n bod yna context i allu i ti dweud dyma sy'n. But I have you, it's amazing. Yeah. O'n i'n gwrando ti tro am iaith dyna, ni eisiau nabod ffiliau. Mae'n mwynhad y build-up i gael yr iaith yna yn y stynta fi'n cyd bod yn ddiddorol, achos weithiau does dim angen ti actually siarad nes yn hwyr at mlaen. O ti sôn am mynd i'r pad ar y blank si. A to, mae'n ffaith bach fel yna. Fi'n meddwl am
I don't know, dynion yn mynd i bysgota gyda'i taci neu rhywbeth, a jyst symud yn llonyddwch. Ma' hwnna'n gam jyst i gael kind of clirio pen, a ma' pethau bach fel yna'n gallu gallu gwneud cyfraniad mawr a dros amser, neu di dyddi i gallu fatha rebliser yn well. Dwi'n fi dechrau wneud, wel, ers i fi gael therapi yw, fi'n mynd mas am dro bron bob nos. Mae rhan fwyaf teulu gyda fi ar hyn. Just, fi yn literally key y ti. Ni yn dro, a sy'n pwysau neu siarad y ddweud yn byd yma'n neis, a just awyr bach, a just cael detox bach, a so weithiau, gweud bod fi gyda mrawd i, byddai'n gweithio fe, fi bod yn ogret ei. Neu, sy'n pwysau i fod yn unrhyw beth, a ma'n oce. So ma'n bodoli yn y reigiad na, a wedyn chi'n nôl i ti, a chi'n nôl i fyd. Mae pobl yn ffeindio'r cysur ma mewn cerddi gwahanol, a fi'n meddwl bod hwnna'n reit bwysig bod chi'n ffeindio beth sy'n helpu chi. Rhywbeth bach o'na sydd yn kind of cymryd chi i ffwrdd o'r sefyllfa, neu cynnig chi mas o'r kind of byd ma, neu byd prysur ma, a kind of lle chi'n gallu just anadlu am heriad sydd yn nuts, chos mae jyst chi anadlu a bodoli a siarad mewn diwrnod yn gallu cymryd gymaint o effort yn gynta. So dyna beth swn i'n gweud. Just ffind rhywbeth bach lle ti chi. Dwi'n meddwl hefyd, jyst i dweud bod mae'n lot o bobl, dwi'n eisiau siarad, lot o bobl, byddai angen bach ydy, da ni'n angen trwsio pob dim. Lot o bobl maen nhw hynna, ac eisiau gwybod maen nhw angen ydy chdi bach o just cymryd 5 munud jyst i sawl rhywbyd, jyst i cymryd cam yn ôl o'r byd brysur a just dweud, OK, take a breath, take a moment, a just dweud, OK, dwi'n eisiau siarad, just no more, dwi'n eisiau cydol, dwi'n eisiau rhywbeth, just bod chi'n das, bod nhw'n bochod, ond dwi'n siarad yma, ond dwi yn iawn, dwi'n just dweud angen cymryd 5 munud. Nes i fe neu fi feddwl cynhyrchu yn y swyti yn Herges, nath yr OT fynd â fi allan, a oedd o'n mod i probably, nath o fynd â fi yn y car, a gatho fi i'r môr, a nath ni gerdded alwyr ei cael ei enw. A nath ni gerdded na i ochr, just mewn hollol, just gwystawrwydd. Ac dwi'n gwybod ar bwynt yna, oedd na dinlad bod na rhywun yn gwrando heb eiriau. Dwi'n gwybod, just yn perthnasu, dyn yn trio ffixio, dyn yn trio neud ydy just bod efo fi, ac mae'r syml o beth, ond dwi dal yn cofio hwnna fel moment i gyd, fel o'n i'n gallu dechrau can o well. A ni sôn am bod wedi cael therapi siarad, CBTs, ond falle be nes i ar ôl hynny oedd nes i gael therapi cerdd. A o'n i'n meddwl bod hwn yn load of rubbish. Bod fi'n, dwi eisiau yn stafell, a chwarae offer yna am ages, a sa'n gwybod beth i mi gael mas o fe o ran mental health un oedd yn byd. Ond actually, ges i loads mas o fe, edrych nôl. A fi'n meddwl mae'n beth sydd wedi cael y fanod fi i defnyddio mwy o bethau creadigol fi i helpu fi yn bersonol. Dwi'n gweithio i bawb, ond bod fi bron ddim yn sefyllfa digon da i siarad eto, ffindio'r llais i raddau, ond wedi ffindio'r llais i raddau trwy gyforiaeth yn araf, a gallu sy'n mas, actually, dyma sut fi yn teimlo, jyst gyda chwarae gyda ffyw o ffyrnau. A ni ffindo hwnna'n reit ddiddorol, actually. So rhywun, falle, yn lle ddona, mae therapi cerdd yn reit ddiddorol. Os chwarae o ffyrnau neu beidio, chi'n cael ei gyd mas ar gwahanol o ffyrnau, jyst cael whack bach ar drum neu beth, neu na'r keyboard. Let's just call it jazz. Mae hwnna'n rili ddiddorol. Mi chi'ch doi di cypio ar y creadigrwydd yma, a Aled ti'n gweud am, dwi jyst yn plant yn y bôn i moyn chwarae, a jyst joiad yn teimlo fel mae pobl yn anghofio, mae pobl yn trio neud ni siarad a neud i ni fel trio ffixo popeth, and actually, y pethau yma, pethau bach, o pethau sy'n mor syml o just joio, o just bod yn creadigol, o cael hwyl, a just bod mas mewn natur, maen nhw'n gallu neud gymaint o gwahaniaeth. Dwi'n meddwl falle dyna yw'r sigma falle bron, yw'r dim necessarily ti fi'n yn gyda iechyd meddwl, ond ti fi'n, mae'n ti siarad yn iechyd meddwl ti. A bod siarad falle'n cael ei ystyried fel literally siarad, ti'n gwybod siarad gyda ti nawr, ond na, mae lot o beth i gweld i wei trwy bethau eraill a wedyn cael. Bendant, na, cytuno'n
Absolutely. Ond mwyn sort of cyfwrdd ar ogys i'n mynd mawr o'r dynion yn siarad am iechyd o'r dynion. O ran y profiadau yna, ydych chi'n teimlo fel bod profiadau chi neu eich llais chi neu y ffordd ydych chi'n rhyngweithio gyda'r topic yma, ydych chi'n gweld bod hwnna'n gwahanol neu ydych chi'n dal yn gweld bod rhyw fath o stigma o ran neu pethau fel hwn yn eich chwydau neu jyst fel yn gyhoeddus? Oes na dal lot o stigma amdan beth fel manwl dal. Dwi'n meddwl bod dwi'n teimlo fel fod i mewn lle o pŵer ar nid. Lle dwi'n gwybod bod gyda fi'r pŵer i newid y dyfodol. Dwi'n gwybod bod y plant fi am tyfu fyny mewn byd lle mae'n gwybod bod i gallu siarad. Da ni dynio'r llyfr enw y colonies. Fel bod, os nhw'n blin, os nhw'n gys, feddwl roi daddy am angry with you, am bod dwi'n dod chocolate yn nhw. A fi'n iawn, a dwi'n gadael nhw bod yn blin, dwi'n encourage nhw i bod yn blin, a bod fel nhw'n dysgu be bod blin dan, be ddyn ni bod blin dan. A weithiau dwi'n gwybod pam nhw'n blin, ond maen nhw'n gallu dweud, oce, dwi'n teimlo'n melu, neu dwi'n teimlo'n coch, neu dwi'n teimlo'n du. Oes oed y iaith i'r plant fach, bod nhw'n gallu newid. Oes paid y crio am hynna, paid y categeg ac i'r gorau fi gan hynny fi oedd little boy should be seen, not heard. So dwi'n meddwl, rwan mae gen i'r pŵer i newid y dyfodol, fel bod plant ni'n tyfu fyny i gallu bod mwy agored a siarad mwy amdano. Mae yna pobl oedran i ni sydd dal yn teimlo fel bod nhw'n methu. Ond i fi, be dwi wedi sylwi ar dynion dwi'n bwysiad ydi, diolch yn ffaith bod nhw ddim isio agor i fyny, ddim eisiau siarad, ydy ffaith bod neb yn gofyn, bod y stigma just iawn y ffrach rhwng bod mae pobl yn ofyn i gofyn y cwestiwn, ond bod nhw eisiau siarad, ond os y neb yn mynd fyny os ydyn beth, wyt ti'n iawn, wyt ti'n oce, os yn bobl ti'n siarad amdan. Bod yna dwi'n meddwl sy'n newid. Bod ynta di newid i stigma am bas gofyn y cwestiwn yn lle dweud na gofyn ydi hefyd dyna. Ie, just o beth ti'n neud yma cwestiwn sydd wyt ti. Ti'n eistedd o'r cwestiwn a mae'n gymaint o gyrtra ti atab o. Ond ydy'r person ar ochr arall sy'n eisiau clywed y fersiwn. So dwi'n feddwl, achos mae yna lot o fersiwns o sydd wyt ti, dwi'n meddwl dwi'n meddwl, ie, mae pethau di newid. Mae pethau di newid. A swn i fi bod yn rhywun yn ei geiniau, yn eista fanna, yn gweld dynion yn siarad. Fel ma. Ie, so ddim bod yn amazing. Ydyn mor fawr bod hyn digwydd. Mor fawr bod hyn digwydd. So, ie, diolch am gael y cyfle i siarad ac i fod yma. So, mae'n stop o'r siarad. Os dy unrhyw cwestiynau am unrhyw un ar panel, rhowch eich llawan dod at ydych chi gyda mai. Os ys dim cwestiwn, mae'n dod i un bach arall. Sorry. Jyst rhywbeth bach i gloi. Yn ei caid ydi cyffredin fe yn ein ffurf gwahanol, ond jyst rhywbeth fwy syml o ran, tasach chi yn gallu gweud rhywbeth bychal fan hyn, neu i unrhyw dyn neu jyst person, neu person ifanc neu plentyn, unrhyw beth, jyst gair o gyngor, gair o rhywbeth all pobl mynd home a gyda beth byddech chi moyn i pobl gwybod. Mae'n ddechrau, cos hwnna'n mynd fod yma. I fod yn deg, dwi'n credu bod fi really yn gymwys i roi cyngor, ond falle bod y pawb yn teimlo fel yna, really, achos mae pawb yn mynd trwy profiad i hun, a jyst cofio ni falle, mae'n gymryd os amser. So, di fi fel rhywun ti bod degawd gyda'r iselder am gyfnod y hir nawr, bron i'n hanner yma wedi, a wedyn meddwl falle bod e'n mynd i ffwrdd a byddai jyst yn bynol at ti a ti cael dy fwrw eto. So, mae'n mynd yn haws o tro ti delio gyda fe, a bron i beidio roed i'n lawr am gael cyfnod anodd, achos i'n eog o wneud ni fi'n yn reit wael.
dyn bach o berffeithydd. Ond jyst, fel fi, fi'n mynd trwy Gymru fan o'r hyn o bryd i fod yn dig. A jyst y cyfnod na o kind of sylwi. Mae'n oce i deimlo fel hyn right nawr. Falle bod ti'n teimlo, os ddim yn gwybod sut ti'n teimlo, neu teimlo'n neu falle bod cwbl o westiynau heb i ateb. A mae hwnna'n oce am nawr. Ond mae wastad golau ar diwedd y tymor hyn o beth. Mae wastad ffordd allan, fi'n credu. Felly, cadw gati, yn oce. Dwi'n meddwl, i fi, bod pethau'n newid yn sy'n byd yn aros sy'n stuck, really. Mae'n beth yn defnyddio yn LAA, this sŵsio pas. Mae hyn yn mynd i fynd. A dwi'n meddwl jyst adnabod bod newid yn sylfaen bob dim bywyd, dweud y gwir, ac pa bynnag ofnadwy dwi'n teimlo, mae yna jans mewn munud arall fyddai'n teimlo rhywbeth arall, ac y munud wedyn fyddai'n teimlo rhywbeth arall, a wedyn 5 munud wedyn fyddai'n teimlo rhywbeth arall. So, bod yn bwysig, gallu gwybod beth dwi'n gymlo pa emosiwn. Dwi hefyd yn gwybod math y tren sy'n just yn mynd, dwi just yn rhyw fath o adael fynd yn un ffordd. So just trustio bod pethau yn newid, sa'n byd yn llonydd. I fi, beth i'n siarad ffwrdd ydy 5 munud. Mae'n gwybod mae'n cymryd. Yr amser yn cymryd i oed y tecau llaw a bewyr tecell ydy'r amser mae'n cymryd lafar i'r meddwl i mynd o crisis i dechrau slofi pethau lawr a dechrau meddwl amdan pethau. O'r 5 munud na, o'r tecau llaw, jyst ffonio rwy'n hynna sy'n gallu safio bywyd. So, os ydych chi yn mewn lle dwys, os ydych chi yn mewn lle gwach chi'n hoeni am pethau, y 5 munud na, o tecau llaw, a ffonio rwy'n, a just dyd. Ti'n gwybod, dwi'n teimlo'n dweud, ond sy'n micis cael chat yn dan fo. A so chi'n dwi'n bod yn anodd o pethau anodd i gyfadda i dweud bod chi ddim teimlo'n iawn, a bod o'n dwi'n neud o fy hun. Dwi dal yn weithio neud o fy hun, sef mae o'n teimlo fel bod o'n cymryd y pwyso i gyd o bywyd jyst i digo'r ffôn dweud bod fi ddim yn teimlo'n iawn. Ond jod y ffôn ma wedyn, mae'r lle gymaint well, gymaint hapusach, gymaint meddwl gymaint well i symud ymlaen i dall fod, 5 munud o poen oedd o. Mae foi yn dwrnod newydd a nhw'n dechrau foi. So. Sydd wedi gael o'n hwnna a y cyfnod gwych, so fi'n credu allan ni gyd mynd o yma yn teimlo lot ysgawn, fi'n deg o wyr ysgawn, anyway. So diolch i gael o'n am rannu, a diolch yn cael ni, a edrychwch ar meddwl, maen nhw'n gwneud pethau amazing, edrychwch ar gwaith pobl yma i gyd, a sut bod dad yn wych, a mae'r rhoi creadigol bobl yma yn wych. Jyst fyddwch yn ymwynega gyda chi'n, a peidiwch beio chi'n, a Diolch.